Мышъэр агъэлъапӏэти, мышъэм ышъо щыщ ралъхьэти, мыр моущтэу саем телъыщтагъэ дахэу. Дахэу. Мышъэм тхьабэ яӏэ зэхъум, тхьабэ яӏэ зэхъум, мышъэри тхьэ фэдэу еплъыщтагъэх. Джай мышъэм ишъо къыпаупкӏыти, джай къыухъумэу алъытэу илъыщтагъэх. Е шъыхьэм ыбжъакъо, сэшӏа джай фэдэу. Kendilerini koruyacağına inandıkları Şunun için onun içine içine konup- koyuyorlar. Etӏанэ Şu ortadaki şeyde. Bunun içine koyuyorlar. Etӏанэ быслъымэн диным Şu адыгэмэ zamanda ayıyı da къазхахьэм Üçgenin içine mi? сурэхэр Ayı Ha şu yuvarlağın içine. içine koyup yanında Быслъымэн диныр къазхахьэм Ayı етӏанэ posundan bir сурэхэр parça. ралъхьащтагъэ Evet. къаухъумагъэти, мам ди Ayı postu къыпкъоогъэ koyuyorlar. чырэӏукӏэ Şurada da herhalde. Мамэм ди тамэм саем дахэу тыралъхьащтагъэ. Mırtaşta ziplerleşti. Мыр пшъэм рашӏэщтагъэ мыщтэу. Пшъашъэхэр ары. Саем телъэу мыхэр. Модрэхэр тэмэ телъых. Мамэм ди тыралъхьащтагъэх. Şu yuvarlaklar Мамэхэри mı? тэмэ телъых. Мора. Omuzlardaymış bunlar. Мыр пшъэм ралъхьащтагъэ. Kolye. Пшъэрылъ. Şu yuvarlaklar mı omuzlardaymış? Şunları çeker misin? Çektim Yaptırırız hepsini. bunları. Ben ver kuyumcularım Ermeni yapabilir. Yapabildiririm. Bunlar böyle omuzlara takıp buradan Başka şey yaptırırız onlara. Hangileri? Şunlar mı omuz? Bunların hepsini çek. Şunu da çek bak. Çektim. Ben bunları yaptıracağım aynısını. Siz şey Мыр yaparız. пшъэшъэ унэр ары. Мыр пшъэшъэ унэр ары къэдгъэлъагъорэр. Пшъашъэм илъэс пшӏыкӏуи Ay ne kadar güzel. Кӏо, ежь унэ унагъом елъытыгъ. Зыхъукӏэ пшъэшъэ унэм фыхахыщтагъэ, мы ежь иныбджэгъухэр етӏанэ пчыхьэрэ зэщтегъэу зэкӏэлъыкӏурэ къихьаншъы, е щыджэгущтха, е Ha, genç kız щысэмэркъэущтха, е odası. джэгу рашӏыкӏыншъы, Genç kızlar ailesiyle oturmuyordu. 15-16 yaşına kadar. Ежь Kendilerine ыгъэкӏэрэкӏагъэу, has böyle ӏэкӏэ bir odaları vardı. ышӏыгъэхэмкӏэ Arkadaşlarını ыгъэкӏэрэкӏагъэу. ağırlayabildikleri. Kendi el yapıları mı bunlar? Пшъэшъэ El yapısıyla süslenmiş. Süslenmiş. Адыгэмэ Ne kadar güzel. Bir duvar halısı ama Afıdı arkadan kolyenin yankı dilem şey yapıyor. Ya. Шъо Terliği baksana. ары зыкӏагъэ Sandığı, ütüsü. Е шхъонтӏэ дахэу сыдэу саем джары зыхашӏыкӏыщтагъэхэр. Афэдэу къызэпэцӏыужьэу е къолэнэу аюным Kolanı, parlağı deliler sever diye diyor. Çok sade renkler seçerlerdi diyor. Alacalı renkli şeyleri diyor deliler sever diye diyor. Çok sade renkler seçerler. Lacivert ve mor da şu anda. Genç kızlar. Мам, къэсӏощтыр техи, мыдэ мы къэсӏощтыр ешӏуба. Мыдэ мы пхъэ цуакъэхэр ары. Мом кӏэ Halının тӏэкӏу güzelliği мор ары. erkek halısı. Мо ищагъэу хъурэе цӏыкӏухэр пылъ. Ар кӏо зыхъукӏэ макъэ къыпыӏукӏыти, цӏыф бзаджэхэр ыгъэщтэу ары Sedir, üzerinde de hasır. Minderler, yastıklar. Бзаджэм къыфиухъумэу. Şeytanlardan korusun veya kötülüklerden Adam korusun diye o şıkırdakları koyuyorlarmış. Bak halkalar var. Nerede? Пхъэ цуакъэм нахь лъагэ къос, ежь пшъашъэри Takı altında. лъэпкъыр пщымэ нахь лъэгагъ мы пшъакъэ ашӏыщтагъэ, нахь лъагэу ашӏыщтагъэ. Етӏанэ джэгум Şeyden, зырагъэ Pşı mı ya? Хьау, Пшъашъэ mı? пшъашъэм зи арэу, пщы пща пщым ипшъашъэ нахь лъагэу щытыгъ Şunu bir çeker misin? Bak kemerin ucundaki şeyi tam Етӏанэ onu al. къэс onun сызыфаер. O çok güzel bir kolye ucu, onu yaptırabiliriz. Инэу лъэбэкъушхохэу уигъэшӏыщтагъ. Уфай фэмеми упкъ пӏыгъэу, занкӏэу, дахэу, Çok şey al, net al. лъэбэкъу дахэхэр бдзызэ цӏыкӏоу урыкӏон фэягъ. Çok Уфай hoş, çok фэмеми. kibar. Bu terlikleri Типшъашъэхэр сыд giydiğin ашӏо zaman дахэу нэпэнкӏ лъэпкъмэ шӏонэу зэрэфэмыер къагуригъаӏощтагъэ цӏыфмэ. oyun oynayacağı zaman düğünlerde buradan inip oynardı diyor. Eğer oynamak istemiyorsa karşısındaki delikanlıyla hiç inmezdi diyor. Öyle bir şansı varmış yani. Her önüne gelenle oynayamazdı. Ащ къикӏырэр адыга, мыадыга иӏагъэп хэтрэ цӏыфи къэкӏоншъы хьакӏэщым къызихьэкӏэ. Хьакӏэ, Тхьэм фэдэу еплъыщтагъэх, сыд фэдэми джар гупсэфыпӏэ зэригъотыщтым адыгэхэр пылъагъэх. Bu misafir odası mı? Delikanlı odası değil. Хьакӏэр къызыкӏокӏэ Çocukların odası yok mu diyor kızların var diye soruyor. Biz Ha, biz de öyle zannettik. Ha bu misafir odası. Бысымым къыритыщтагъэ. Aynı damgası Етӏанэ var хьакӏэщым şurada. ихьэщтагъэ. Ащ къикӏырэр мамырныгъэ иӏэу къызэрыфэкӏуагъэ бысымым Misafir tanrı къырегъэкӏы. gibi kabul edildiği için bu kadar özenli misafir odası hazırladı. Къэуцӏыхэ пылъэгъах, ащ ӏашэ, хьакӏэм иӏашэ, шъуашэхэр зэкӏэтэӏури Kırbacı. палъхьащтагъэх. Етӏани хьакӏэщым шыкӏэпщынэ Илъын фэягъэ, сыда пӏомэ хьакӏэр мызэщыным пае макъэ бысымым ыгъэӏути, хьаблэр къыугъоищтагъэ, джэгуакӏохэр къыщэщтагъэх. Зэрымызэщтым па. Мыдэ мы шъулъэгъурэ пхъэнтӏэкӏу цӏыкӏу фэдэу щыт, арэу гъэшӏэгъон дэдэшъы къасӏорэм джа тырегъатх. Мыр нарт эпосым, нарт эпосым, нарт эпосым O хэтэу, müzik aletini нарт mutlaka эпосым хэтэу Гъунд, Гъунд-Къал ыцӏэр. Амкӏэ шым тесэу уанэ ыӏыгъмэ, адрэмкӏэ шхончыр ыӏыгъмэ, цэкӏэ джа хьазырхэр къырихти, рилъхьащтагъэ шхончым. Япшӏыкӏублэнэрэ лӏэшӏэгъум хьазырхэр нахь лъхъанчэу бгъэмди нахь тырадэ хъугъэ, сыдми гъэдэхэн, джыдэдэм гъэдэхэным пае зыкӏытырад. Dişiyle bunlar diyor savaşa gidenlerde yukarıda yapılırdı diyor. Dişiyle çıkarıp çünkü tek eliyle şeyi tutuyor, dizgini tutuyor, tek eliyle tabancayı tutuyor. Dişiyle çıkarıp sürmesi için diyor. Bu daha yukarıda yapılıyordu. Хьакӏэ горэм джар дэхэ цӏыкӏоу ытхьакӏыти, джа джа ышхыщтыр трилъхьати, Pasta tabağı. шхэщтагъэ. Етӏанэ мары сыд мыдэ мыр гынылъ, мы фэдэ шхончхэр Kemikten mi şu? Мыдэ мы Boynuz gibi, kemik gibi. илъэсищкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, мыр Сирием адыгэмэ зыдырахыжьыгъагъэу Erkek silahları. къытфахьыжьыгъ уанэ шъулъэгъурэ. Мы уанэр зэкӏэ агу рихьэу нэпэмыкӏ Кавказым ис цӏыф лъэпкъхэми мы уанэр аштагъэу щыт, сыда пӏомэ гупсэфэу зыфэбгъэзэщтми шым тхьамафэрэ темыхыгъэми шыми зыцэми римышӏэу онэ дэгъоу щытти ары нэпэмыкӏхэми кӏаштагъ. Ыпэкӏэ Ha, dur sakın. Ben sanmıyorum onu. Şunu çekin diyor. Bu güzel bir resim. Şu. Ар сэ си ар сӏота. Bu James Bell, Джымош къеплъи, мыдэ мыр Bunlar fotoğraf mı? şu James Bell ile ilgili herhalde gördüğüm kadarıyla. Мыр зышӏыгъэ адыгэ бзылъфыгъэу ежь ӏэкӏэ дэхэ цӏыкӏу зэтрилъхьэмэ зэригъэпсэ дэхэ дэдэу ежь ышӏыгъ. Дэхэ дэдэба? Ыпэкӏэ къызэрысӏуагъэу илъэситф зыхъукӏэ кӏэлэцӏыкӏумэ шъуашэ щалъэти, хъулъфыгъэ шъуашэ, пшъэшъэжъыемэ бзылъфыгъэ шъуашэ ащалъэти, джащ щегъэжьагъэу ясабыигъэ Bu bebek mi? Пшъэшъэжъыехэр бысымгощэ Oyuncak. фагъасэщтагъ, хъулъфыгъэхэр илъэпкъ ичӏыгу къыухъумэнэу агъасэщтагъ. Етӏани шъозгъэлъэгъунэу сызыфае, мо къеплъи. Мыр. Neymiş? Адыгэм пшъашъэрэ He, kemer dik dursun diye, kızların beli ince olsun diye. Korse, korse. Раӏорэр мары мыр. Шъом хашӏыкӏыщтагъэ. Baksana çıta var içinde. Çıtalar. Hani o Evet. Dik dursun kızların Balinaların beli. yerine. Hı hı. Balen yerine çıta var. Зэрэщыщтэрэм пае тхьэ фэдэу, кӏочӏэшхо зиӏэм фэдэу еплъыщтагъэ. Тхьабэхэр тэ тиӏагъэх. Бысымэн динри, христиан динри къытӏэкӏэмыхьэзэ. И марым дэмэ сурэтым къыгъэлъагъорэ Ахынэ ичэм. Зэхэшъухыгъэу щытым фай, мары зэращыщтагъэр джащ чӏыпӏэ гъэнэфагъэ иӏор ращалӏэти, чылэр ыуж итэу чэмым джащ тхьэ щелъэӏущтагъэх, ежьри аукӏыщтагъэ. Мыдэ мы шъулъэгъурэ сурэтым удж хъурай еӏошъы, удж хъураер ижъ дэдэкӏэ адыгэмэ зэряӏагъэр сэмэркъэу нахь зыхэлъ кӏалэм мыдэ мыр зыщилъэти, сэмэркъэу гъэшӏэгъонха иӏо адэджэгу бзаджэу ахэтыщтагъ. Maske maske. Мыдэ мы шъулъэгъурэ тэщтэ къэсӏощта? Мыдэ мора Тэщтэ къэпӏощта? Salyangozu anlatıyor. Ne? Мыдэ мы шъулъэгъурэр Maskeleri takıyorlar. цӏыфым ычый узы зыхъукӏэ мыдэм ипсы Düğün рагъахъоти, şeyleri bunlar. Ürdün'de. Hem şoka var. Bu Çerkez etem de var baksana. Çerkez etem de var. Şu Çerkez etem. Мыдэ мыдрэ Яшар дэгу еӏо. Yaşar Doğu. Yaşar. Mahmut Atalay. Бэнакӏо, мыдрэ Махмуд Mahmut Atalay, Hamit Ömer Kaplan. Seyfettin mi şu? Evet. O Ömer Seyfettin değil canım. Mır kim? Mır Çerkez mi? Ömer Seyfettin, Hüseyin Avni Fiş, Halifiş. He. Şu Ömer Seyfettin. Berkok Paşa. Berkok Paşa. Şu yukarıdaki şey de Şey Hayriye Melek. Hayriye Melek şu ilk defa derneğin kadınlar derneğini kuran. Diyanet. Diyane'den. Heh. Gazetesini çıkaran. Türkiye'dekiler. Mır Çerkez Ethem. Çerkez Ethem. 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 Ethem tabii. Nasıl Тыгъужъ yakışıklı. Ахмед. Тыгъужъ Ахьмэд. Bu Türkiye şeyi. Сурэтым итыр. Мыхэр тлъэхъукӏ еӏо икӏыкӏ. Апэрэй паӏо зыщыщыр тлъэхъукӏмэ ащыщ адрэ кӏыкӏ. Zuhal şu Kazım amcaya benziyor. Değil mi? Ya şurada Kazım amcanın da şey olsun. Yok o Tevfik Esen. Мы сурэтыр Ha, Тарас Tevfik Tevfik. Esenç mi? Esenç. ha. Ha. Tevfik Esenç. Мы сурэтыр мы сурэтыр. Burası Ya şurada neresi? dedemi buldum onu çekiver. Aa, На камеру нельзя снимать. ha çekilmek yasak mı? Aa. Нельзя. Please, tete. Şimdiki doktorlar Necdet Hatan, benim gözümü tedavi eden doktor. Yusuf. Şu bizim Türkiye'li Erdigin'in Türkiye'li Adıgeler. Bu Met İzzet Çinotuko değil mi? Şu Yusuf İzzet Paşa. Evet, Met İzzet. Ha, Met İzzet Çinotuko. Ay kahroldum burayı çektim. Dedeni, onları çektim. Bu Zuhal'in dedesi nasıl güzel bir sürgün. Ahmet Mithat Efendi. Şu Ha ben hiç bu resmini görmedim. Ahmet Mithat Efendi. dedemin. Fakat bakıyorum ben şimdi Allah Allah bu benim bende olan bir resmine benzetiyorum. Sonra geldi okusana dedim şunun altını. Allah Allah. Okunca taraf Harun. O. Sonra okuyunca altında o olduğunu. Bunlar neydi? Bu Pushkin herhalde. Bunlar Ruslar. Haydi öbür gruba yetişelim. Dene bakacağım. İmam Şamil bu. Bu tablo var. Налчики стибэ къызэрэрещэкӏыгъэ бэмэ аригъэлъэгъу ишӏухьафтынэу къыфагъэшъошахэм амдэм ишъхьатӏуарэ зэрилъытэрэ. Aile şeyler yani. Amazonların. Amazon. Amazon. Tamam Anlatacağı çok fazla şey yok zaten. Geze dolaşa bakın. Çekin evet. Bunlar Amazon kıyafetleri. Amazon kıyafet. Amazon kadınların kıyafetleri. Onları temsil edilmiş. Böyle bir şeyler yaratmış yani. Sansuruko demiş. Bu Koruyan kızların. neyi koruyor? Savaş giysisiymiş ama soyunu koruyacak olan. Sanatçı yapmış. Evet. Мыдэм пкъыгъо шъулъэгъухэр зэщит адыгэмэ тэ тиягъэхэу ӏуашъхьэмэ къычӏахыжьыгъэ пкъыгъохэр арыхэр зэкӏэтэкӏуи. Мыдэм мыхэр мы тетхагъэр адыгэ ӏуашъхьэмэ къеӏуатэ еӏо. Адыгэ ӏуашъхьэмэ къеӏуатэ еӏо. Мыр тамыгъэхэмкӏэ тритхагъ. Тамыгъэх мыхэр гъэфедагъэхэр тритхэ зэхъу. Ne diyor? Tamam bunlar ama. Baştan itibaren çek hepsini. Var filmler dolu var. Шъуашэр ежь ыгъэфедэзэ бэм стӏашъуюрэ ышӏырэр. Мыдэм къикӏырэ мыр Дунаим къызхэтыр шхъуантӏэ, дахэ, аба? Арэу Mıha İstanbul kıyhavda. İstanbul geçoğu. Лъэгъугъэ значит къэкӏуагъ. Дунаир дахэ шхъуантӏэ арэу тызфэмысакъкӏэ мыдэм ышъо. Hatırladım ben. Müthiş. Мыдэм ышъыгъо джан ыцӏэр мары мыр. Fotoğraflarını tek tek çek. Hepsi. Кавказ заор заухым мары фэгъэхьыгъэу узэкӏэӏэбэжьмэ илъэсипшӏкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ тэ адыгэ чӏыгум щыдгъэмэфэкӏынэу ар едгъэжьагъ. Ащ фэгъэхьыгъэу мы джанэр ышӏыгъагъ. Мыр Урыс-Кавказ заор заухыгъэ илъэсыр марым къыщигъэлъагъо. Кӏэшӏуцӏэр сыда тэ шъыгъо шъарым къикӏырэр. 1860. Bu siyah yok, siyah göçü sürgünün anısına mı bu? Siyah 1864 yapmış. Bir kız, bir erkek. Тызэрэфэхыгъ. Зэрэхъугъэр, зэрэкъиныр. Sergiyle. Savaşı kaybettiğini. Ayrılırsınız o savaşı kaybettiğini. Иджы пэкӏэ къызэрыфӏахьдэ адыгэ шъуашэр ыгъэфедэзэ, шъыгъэ шъуашэу мыр адыгэ быракъыр ары къызфагъэхьыгъэр. Адыгэ быракъым фэдэу шхъуантӏэу шъуагъохэри сыдитришӏыхьагъ и Адыгэ Республикэ зэрыхъугъэм фэгъэхьыгъ мандэ илъэсыр Bu da işte şey komünizmin dağıldığından sonra. Çerkez kızının şeyi. Adige Republika. Адыгэ хабзэмкӏэ Perestroika'dan sonraki Adige Cumhuriyeti'nin şişirmesi. Savaşı bitirmek için başörtüsünü ikisinin ortasına koyuyor. Мамырныгъ къикӏырэ. А мамырныгъэм ишыхьатэу зэрдунаеу тӏоу гощи адыгэ бзылъфыгъэр ригъэуцуагъ азыфагу. Тыжъугъэ мамыр еӏо. Тызэшъумыгъэзау къикӏырэ шъуашэ. Sulh, barış içinde, barış için olan diyor. Bu ne? Мыри космосым тыбыбмэ Kozmos ha. адыгэ Uzay. шъуашэр тэкӏу ыгъэфедэзэ, адыгэ шъуашэр тэкӏу ыгъэфедэзэ. Adige kızı. Ми фэдэ шъуашэ гъэшӏэгъон ышӏыгъ. Тэри тыбыбынкӏи мэхъу, тэ ти адыгэ Bir бзылъфыгъэхэри sergi, bir sanatçının тыбыбынкӏи sergisi мэхъу. bu yukarıdaki kat. Bu da aile armaları. Aile armaları. Tek tek göstereyim şimdi şuradan. Herkes kendi armasını bulsun. Nerede bizim arma? Dur bakayım hapişten Burada mı aile armaları? Aile armaları tek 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 tek. Bir şeydi. Dur bir dakika şuradan da dönelim. Şöyle bir dön hepsini dön. Bir de orada var. Hepsini çektim. Şuradakini çektin mi? Arkasını çekemedim. Orayı da çek. Azıcık birazcık çekebilir misiniz? Bu amca. İşte bu. Dokunmuyoruz zaten. Bu kimin Vedat kimin sergisiydi? Hangi sanatçının? Staş Yura. Pardon bir daha söyle. Staş Yura. Staş Yura. Пепси-кола зэрыт банкэ цӏыкӏур мыдэм хахишӏыкӏыгъ, мыдэм шъуашэр ыгъэфедэзэ. И амзанмэ яджанэ ыгъэфеди, арэу пепси-кола зэщми зэрдунаеу ашӏы зэрэхъугъэр ыгъэфедэзэ мы шъуашэр ышӏыгъ. Tek tek çekseydiniz daha. Джырэ мары мыдэм шъугъохэр джа къызэрысӏуагъэм фэдэу ӏуашъхьэмэ къычӏахыжьыгъэ шъугъохэр арэу джырэ дунай ар узэрунагъоу оджэкъымди мэтӏышъ зэгурыӏоныгъэ азыфагу илъэу зэрэпсэухэрэм ишыхьатэу мы онджэкъыр дахэу ышӏыгъ. Bu neymiş? Тхьапэ зыхэшӏыкӏыгъэр. Ocak. Ha. Джащ фэдэ къабзэу адыгэхэр ыгъэфедэзэ шъуашэхэр мыдэм арэу джырэ Ailede ocak, Adige aile. Bu günümüz sanatçılarının sanatçısının Yuri'nin sergisi. O girişte fotoğraf makinesi 100 rupiye yazılacak. Şemsiye bilmem ne. Onu bile Şu adamla. Bu çeniye. Ezikten kendi. Spor karşılaşmaları. Carimovi, Carimovi, Carimovi. Voleybol, basketbol. Handbolcular. Bunlar şampiyonlar. Ha. Tek üzerine kurulmuş kapalı pazar yeri. Yan taraflarda açık olanlar da var. Küçük küçük dükkanlar halinde. Her türlü her şeyin bulunacağı bir pazar. Yiyecek ağırlıklı. Ne benziyor? Oğlu da çok yakışıklı. Nalmes mi? Nalmes, evet. Nalmes. Ah canım. Nalmes Tufayev, Nalmes Ayı. Dahi bu dahi. Çok da. Kapalı pazar yeri Maykop'un. Baharatçı. Kıyma, kuş, yiyecek pazarı. Limonlu. Türlü çeşit peynir var. Envai türlü. Çok zengin. Bisküviler. Helva. Şekerci. Kurutulmuş salam, sosis, sucuk. Bunlar. Sucukçular, sosisçiler burada. Ha? Kendi söylüyor. Bal, peynir. Çerkez peynirleri. Bu Çerkez peynirlerini her yerde. Sadece ceviz peynirinde. Soçki de vardı bu salkım salkım peynirinde. Müthiş güzel. Oo. Harika. Ne yapıyorsunuz? Olağanüstü güzel ya. Peynir aldım. Ha. Nihat, Nihat, Nihat. Bu pazarı Nalçık'ta da görecek miyiz? Nalçık'ta. Nalçık'ta buradaki kalitede peynir Ama bak şimdi bunların aynısı var Türkiye'de yapılıyor. Buradan bunu götürmüyor. Şu salkım saçaklardan değişik. Bunlar hepsi Çerkez hanımları. Peynir satıyorlar pazarda. Şunlardan aldık. Bizim uzun tarlada bunlardan aynısından yapılıyor. Şu değişik. Bunlar bu var. Bakayım. Ondan aldım. Sana da alalım hadi. Başlayalım. O demin bir oğlanı kucağına şey. Vallahi Ya sizi böyle koşturmaya getirmişler yani böyle at yarışı yapar, mukmiyarı, ziminit korarı. Doğan, sen kimden duydun? Doğan tesadüf mü gördün? Hayır, tesadüf görmedim yani. He. Siz zaten duydum yani. Duyduysan sor o zaman dediği gibi. Bir saatten beri peşinizdeyim ben. Ha, nerede Bir saat oldu. Yazık arıyorsun bizi neredeler diye. Çok güzel ya, helal olsun. Bu kadar düzgün bir pazar Türkiye'de bile yok. Gezerek hareketli halde konuşun dedim. Hı -hı. Limon bol işte. Baksanıza Türkiye'de bu kadar düzgün bir pazar yok. Salatalar. Bunların hepsi Kuzey Koreli. Öyle mi? He. Kuzey Kore'den o şey savaşında bunları Krasnodar'a getirdiler. He. Bunlar bura vatandaşı oldu. Oh. Kuzey Koreliler. Helal olsun. Bir tek biz sahip çıkmayan biz. Vallahi hiç yani ona söylenecek bir şey yok. Biz artık söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Doğan da emekli oldu Şayan Hanım. Evet. Çalışıyordu. Geldi buradan kız aldı. Öyle Erken mi? emekli olanlardan. Nerede, İstanbul'dan mı? İstanbul'da. Aa, ne güzel. Nereden emekli oldu? Ben Renault firmasından emekli oldum. Ondan sonra da geldi bir kızla evlendi. Nasıl güzel? Ben 12 sene oldu evlendim. Oğlu da var. Neydi? Oğlum kaç yaşında? İki tane mi? Ne kadar isimleri de güzel. Can Bolat'la Buşa. Ya ne güzel. Bunlar şey için. Bu nedir? Turşu için. Yeşillik. Turşu ha. Ne güzel kokuyor ama. Ay çok güzel. Tere gibi. Sebze pazarı. Bunların hepsi Ermeni, onlar kurumuş. Bunlar Ermeni hali. Tarhana otu gibi bir şey yani. Yani onun gibi. Ay müthiş güzel bir pazar. Yeşillikler burada. Her türlü şey var. Çantalar, mantalar. Yastık. Nihat'ın büyüğü müsün? Nihat'ın abisi. Şey de çok güzel kız doğrusu. Patlıcan musakkalı pilav yiyoruz. Biz Türkiye'den gelme Adige'nin lokantasında. Адыгеим социально-экономическэ лъэныкъокӏэ мэхьэнэ ин зиӏэ хъызмэтшӏапӏэхэр республикэм щызэтырагъэпсыхьанхэм Кавказ шъолъырым идэха нэрылъэгъу зыфашӏын цӏыфэу мыщ щыпсэухэрэм гущыӏэгъу афэхъугъ ущыпсэумэ хъугъэми, узщыщ лъэпкъым Сыд фэдэ хэгъэгу ущыпсэумэ хъугъэми, узщыщ лъэпкъым ичӏыгужъ зэ нэмыӏэми плъэгъунэу уфэещт. Джары Тыркуем къикӏыгъэ бзылъфыгъэхэм тизэдэгущыӏэгъу пэублэгъу фашӏыгъэр. Купым хахьэхэрэ Сэтэнай, Шэуджэн Шахьимэ, Таймэз Зухай, Бленэгъэпцӏэ зэшыпхъэу Сэбэхьат, Айсан, Гощэунай, Мэрэткъош Хьаян, Байзэк Дэнэф ыкӏи Кӏуашъ Нэфынаӏоу яцӏыкӏугъом къыщыублагъэу ятэжъхэм ячӏыгужъ къэкӏонхэр гухэлъэу зыдаӏагъэх. Мыхэр зэкӏэри цӏыф гъэсагъэх, кӏэлэегъаджи, врачи, архитектори, шӏэныгъэлэжьи ахэтых. Зы нэбгырэм фэшъхьафэу адрэхэм зэкӏэми джырэ уахътэм ӏоф ашӏэжьырэп, къалэжьыгъэ зыгъэпсэфыгъом щыӏэх. Пенсием зэкӏохэр ары нахь охътабэ яӏэ зыхъугъэр ащ елъытыгъэу хэкужъми къэкӏонхэ алъэкӏыгъ. Къакӏо къэкӏожьхэрэмэ дахаӏо, мощтаӏо, мощтэ къаӏожьхэрэмэ зэрэщытыр тыгон зэдгъэшӏэн пӏуйзэ сыкъэкӏуагъ. Бо дахэ слъэгъугъэ, бо дэгъу слъэгъугъэ, сигу къыдищэягъ. Сызыкӏожькӏэ. Çok güzel sabahtan. Ama ne biçim gösteriyorsun? Зожэм иӏоф зэтафи мыуахьтэ тыкъэкӏонэхъу, тыкъызэрэкӏуагъэ дэгъохъу, тэӏурэгэ тынэгэ тымлъэгъо тшӏошъхъуныеп мыфэдыз дэхагъэр. Синэнэжъы къытиӏуатэщтыгъ. Hiç ben görünmüyorum o kadar Бо yakınında. дахэ, бо дэгъу тичӏыпӏэ ama тыкъикӏыгъ, тыкъикӏыгъэ хъугъэ иӏощтыгъ. Ağlayacak şey mi Сэ ахэмэ ямылъэгъу шӏэжьыгъэх, тэ тлъэгъунэ насыпэ къытфэхъугъ. Ятэжъ янэжъхэу адыгэ чӏыгум Benim hiç икъэбар göstermemiş kör алъызгъэӏэсыгъэхэр gözü ары diye. адыгабзэри мыхэмэ язгъэшӏагъэр. Ежьхэми зэрафэлъэкӏэу лъэпкъыбзэр шэн-хабзэхэр аухъумэ ыкӏи ялъфыгъэхэр лъэпкъ нэшанэхэр ахалъхьэхэзэ апӏух. Ягъусэхэмэ яхэтэ адыгэ макӏэ тэ тыздэсымгэ ящыгъупшэжьы. Пӏорэ яшӏэшъущт. Зы хьакӏэ горэ къакӏуи мэфищэу зы мазэ дэсымэ къинми къыдырафышъущт. Тыркуем къикӏыжьыгъэхэу хэкум къэзгъэзэжьыгъэхэм ящыӏэкӏэ псэукӏэ зэрагъэпсырэр зыуж ит ӏофхэр зыфэдэхэр хьакӏэхэм лъэшэу ашӏогъэшӏэгъон. Мыекъуапэ иурам гупчэ къырыкӏохэзэ Тыркуем къикӏыжьыгъэ Ацумыжъ Алимэ бзылъфыгъэхэр ӏукӏагъэх. Къызщыхъугъэхэ ӏэкӏыб къэралыгъом нэӏуасэ щызэфэхъунхэу амалэу ямыӏагъэр Адыгеим щагъотыгъ. Зэӏукӏахэр Çabuk çabuk çabuk. зэфэшъхьафхэмкӏэ зэхъожьыгъэх. Лӏыкӏо купыр республикэм джыри мэфитӏо ихьакӏэщт. Нэужым ткъош республикэхэу Къэрэщэе-Щэрджэсымрэ Къэбэртэе-Бэлъкъарымрэ яблэгъэщтых. Caddesi. Yeşil alan bol, yeşil meydanlar bol. Park gibi şurası da. Hadi çam. Yer yer. Büyük, geniş bulvarlar halinde. Bütün Maykop düz alana kurulmuş. Planı çok güzel. Kestane, yaban at kestaneleri. Mayıs'ta bir aralarda da bazıca meydanlar, sokaklarda vişne ağaçları oluyormuş. Vişne ağaçları çiçek açınca olağanüstü güzel bir görünüm sergiliyormuş. Her mevsimi ayrı güzel. Şu.